Good morning, viewers. Aji phujor la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile, The Hornbill Festival of Nagaland hoile Silver Banyan Award, juntu Best Cultural Music aru Dance te hoile, etu The WIC Heritage Award logote pra taikhan pra paise koina jankari pai ase. Etu hoile PRO Nagaland House laga update laga hisab te hoile, etu khan pra janaise ki etu award tu hoile, specially New Delhi te Saturday laga din te function ekta hoi thaka homoi te etu award dise koina khobor pai ase. Union Minister of Culture and Tourism Gajendra Singh Shekhawat pra tu hoile etu award tu Sharon Longchari, kuntu Joint Resident Commissioner of Nagaland House, juntu New Delhi ase, tai jai kena receive kurise koina bi khobor pai ase. Etu tu hoile ekta, etu institute khan ke mane juntu culture ke protect kura, preserve kura, aru juntu hoile koa nishina India laga diverse cultural aru heritage landscape ke hoile aru bi age lui ja laga, etu karne the Heritage Awards tu hoile yate historical tourism, heritage tourism, riverside heritage tourism, pilgrimage and spiritual tourism, traditional skills, best cultural music and dance, best tourist circuit, best travel operator, best advertising agency, aru best creative laga juntu hoile koa nishina alag alag kisim kisim laga categories laga ase koina koa ase. Aru Nagaland tu yate best koa nishina ke yate music aru dance laga juntu hoile pai kena ase koina jankari pai thaka tu hoile viewers khan sob ke bi khobor kuri ase. Nepal te ekta historic political shift te hoile yate first woman prime minister kun laga naam Sushila Karki ase. Yate hoile Gen Z khan pra tu hoile ekta protest, ekta dangor protest kura piche te hoile yate 48 hours laga bhitor te existing government kuntu ase, prime minister pra loi kena tai laga cabinet khan tu hoile kiman ase, etu khan sob pra resign kuri kena itya tai tu hoile first woman prime minister Sushila Karki hoi kena ase koina jankari pai ase. Yate hoile aman sob pra bi jani ase, Gen Z khan pra etu juntu protest kura tu, nohoile bi etu movement kura tu hoile, etu tu anti corruption, mane bishi corruption, over corruption hoi ja pra Nepal laga country te unemployment bishi hua pra, aru accountability bishi hua pra, aru etu upor te hoile fresh transparent leadership lage koina Gen Z khan pra protest kuri kena thaka homoi te hoile Nepal laga prime minister, juntu former prime minister KP Oli koina thaka, tai pra resign kura piche te itya toh first woman prime minister Gen Z khan pra bi support kuri kena Sushila Karki hoi kena ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. The Eastern Naga Students Federation, ENSF khan pra tu hoile sob tai laga federating units khan ke tu yate juntu second phase ase, taikhan laga agitation hoile bi, dharna laga nohoile bi, protest laga hoile, etu toh Monday laga din pra, mane September 15 laga din pra shuru hobo koina taikhan pra janaise. Etu directive tu hoile asol toh juntu taikhan pra itya kuri thaka protest kuntu Department of School Education laga, taikhan laga juntu mang thakise, mane mang thaka toh specially federation laga demands khan tu hoile yate teachers rationalization exercise laga upor te etu hoile government pra toh, department pra tu hoile fail hua piche taikhan pra etu directive dise koina bi khobor pai ase. Yate hoile ja kali laga din te ekta directive issue hoi kena thaka hisab te ENSF khan pra koise ki etu agitation tu hoile yate ketia shuru hobo, kote shuru hobo, nohoile bi kineka hobo, etu tu hoile due course laga homoi te janai dibo koina bi taikhan pra koise. Sob units khan tu hoile strictly instruct kuri kena yate necessary arrangement khan tu hoile banabole koise. Aru etu upor te hoile pura ready te thaki bole bi, mane juntu upcoming phase ase, koa nishina second phase taikhan laga agitation laga, etu karne tu pura ready thaki bole bi taikhan pra janaise koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Aji laga din around 2:30 PM nishina te hoile India laga Prime Minister Shri Narendra Modi tu yate Assam laga Golaghat laga Numaligarh jaga te hoile tai tate jai kena tu yate first bamboo based bio refinery tu India laga hoile etu tu kuntu hoile cost tu 5000 crore nishina ase. Etu ke juntu hoile inaugurate kuribole ase koina bi jankari pai ase. Aru tar pra etu inaugurate kura piche te hoile Prime Minister Narendra Modi tu Kolkata te jabole ase. Etu hoile Assam laga Jorhat Airport pra tai Kolkata te hoile jabole ase koina bi juntu hoile Assam laga Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pra khobor kurise. Yate Prime Minister Narendra Modi tu hoile Golaghat laga Numaligarh te visit kuribole thaka homoi te, specially ekta juntu hoile group kuntu Krishak Mukti Sangram Parishad koi, KMSS laga, Golaghat laga tu hoile tai khan pra toh PM Modi laga etu visit laga upor te protest kurise, mane dharna kurise. Tahan pra tu hoile PM Modi laga tu yate Golaghat te naahile bhal hobo koina tahan pra hoile PM Modi go back, go back laga tahan pra hoile etu dangor protest bi ekta kurishe. Tahan pra kisim kisim laga placards loi kena aru black flag loi kena hoile juntu PM Modi laga Golaghat visit tu hoile etu tu successful nahobo, nohoile bi etu tu PM Modi tu hoile yate nalage koina bi tahan pra hoile bishi enika demand kura laga bi jankari pai ase. Etu matter hoile Golaghat te hoile bishi dangor hoi thakishe, hoile bi police khan pra, mane concerned authorities khan pra etu mamla opor te hoile interfere kuri kena etu mamla tu tahan pra hoile under control te anishe koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed Sunday ahead.